otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos, nos bolichero numero uno, Camila Dammers, cu kende nos lo bay conversa awe riba e deporte di di bowling y loke e mes ta pasando den e momentonan aki. Nos ta Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu Camila Dammers. Camila, mi ta na. Televidente, danki pa keda ku nos huntu ku Camila Dammers. Camila, bon tardi. Bon tardi, Claret. Kon bai? Bon aña, tur kos bon ainda? Ainda tur kos bon pa bo, Camila. Tende, Camila, 2024 ta un aña eksepshonal pa bo. Ban repas'é un ratu. Dal bai. Konta nos. Sí, mi ta kere sigur un di e añanan mas loko di mi bida. Ya, e aña kuminsá na mart, hopi druk ku trabou eigenlijk, weganan interinsular entre Aruba, Boneiru, Kòrsou. Aprel nos a bai na e weganan eskolar nashonal, anto mi ta kere na mei eigenlijk e parti di bowling mes a bin aden. Nos a bai un suramerikano na Venezuela, promé bia nos ta bai Venezuela, apesar di e situashon i tur esei, pero e tabata un kualifikashon pa Odesur, dus nos a nos a bai. I nan nos ta tin super bon resultado, mi ta kere den tur evento nos ta tin medaya, varios di oro, singles, doubles, trio, all events, team, esei ta ta eigenlijk medaya despues di hopi tempo mi ta kere, nos ultimo medaya di team suramericano ta ta 2010, ta un trio, dus mi ta kere un aña excepcional, despues nos a bai over pa e locura na juli di Paris, Ta un luna na Francia, purbando di sigui train, haci mi best. E commute no ta facil, mane Claret sa, un ora y mei pa bay train, un ora y mei pa bin bek. A pesar di esey, despues nos a bay Rino, mi a logra un medaya di brons na e Panamericano, esey ta solamente un siman despues di Paris. Y despues mi a bin bek Aruba, un temporada un tiki pa descansa, mi ta kere mi curpa ta ta den modo shutdown, asina mes nos a sigui pusha y nos a caba e aña cu un Panamericano na october na Peru, yama Champ of Champs, dus e mihonan di e cada pais Panamericano ta manda dos muhe dos homber y nan a logra un medaya di silver cu mi ruman Abi den Doubles y tambe den individual. Dus mi ta kere mirando e peso di e aña, e peso di e competencianan, mi ta kere un un dos Panamericano den un aña caminda bo ta logra medaya na tur dos y tambe mas cu claro e Suramericano sin laga afo e paisnan grandi cu cu nos ta gana no. Wow, si ta hopi importante. Nos sa tambe cu boso a reuni recientemente cu Comite Olimpico, specialmente riba e desaroyo cu boso ke mira den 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 e mundo di bowling aki na Aruba. Con esey a bay? Sigur ku si, mi ta kere ta tin dos reunion, un di nan ta ta hopi resien, un di nan ta ta dos tres luna atras, pasobra bo ke papia tambe di kiko mas tin, pasobra bo ta bisa ya, bo tin un siklo asina eksitoso, den mi kaso esei tabata mi di kuater siklo, entonces bo ta bisa ya, mi tin 31 aña, mi a dediká dieseis aña na e koski, anto bo ta bisa asta kuando, pasobra eigenlijk bowling, si Claret ta wak esun ku nos ta kompetí kontra dje, e rumannan markano di Venezuela, Nan a bai na prome weganan na aña 93 ku. Aña ku a nase i ainda nan ta kompetiendo. Dus e ta manera un kos ku ta never ending, pero toch mas importante pa papia ku nan, pa ta duidelijk tambe ku this is not forever, bo sa. Na banda bo ta bezig ta eduká bo mes, nos ta bezig ta sigui diferente kursonan di coaching tambe, pa asina dia ku nos disidí di hasi e transishon, e ta bai mas fácil. I mas ku klaro nan ta komprondé esei. Mi ta kere nos a wak landadó bin, nos a wak landadó bai, nos a wak taekwondo bin, nos a wak taekwondo bai, pero e atletanan di bowling ta keda mesun kos. Dus bo sa e kurpa tambe ta yega un momento ku ta bisa, ey, I think this is the final round. Pero ya, físikamente nos ta sinti super bon. E bowling, e téknikamente, it's the best it's ever been. Dus bo ta bisa, bo no ke stòp tampoko, pasobra tiki tiki pa bou pa yega einan, awor bo ta na bo tòp. Dus eigenlijk esei ta e kombersashonnan ku Komité Olímpiko wak kon nos ta bai deal ku esei. I e último kombersashon ta ta mas bien pa diskutí e plan di entrenamentu ku mester entregá anualmente i nan a ta wak unda nan ta wak ku por tin mehorashon, unda ku nan lo deseá pa e federashon tambe ta un tiki mas duidelijk kiko ta e obhetivonan. Pasobra mas ku klaro Claret sa den bowling tin un grupo elite pa aña y pa añas tin un grupo den desaroyo tambe, anto ta bisa ok, con nos ta bay cera e gap ey, ki apoyo nos ta bay duna e grupo ey den desaroyo pa pa tiki tiki nos haña mas mas elite tambe, paso obvio cu Camila no ta ey pa semper. Wow, bo sa, esey ta mi siguiente pregunta, con grandi e e parti elite ey ta y con cerca esunnan cu ta creciendo ta yegando e parti elite ey? Ya, mi ta kere den parti elite awor awor bo tin Camila ku Abi ku ta e dosnan di aña pasá. Nos tin Tashaina, mas ku klaro ku aña pasá despues di mei a keda leshoná, e no a kompetí mas durante aña, el a sigui ku su su rehab, su tratamento, ta bayendo bon. E ta mi ta kere e ta yegando na e punto kasi e por kuminsá train bèk, pero atrobe e lo kuminsá di nobo. Tambe nos a haña e yu di e famoso Fanchi Oud. Ber, ku eigenlijk ta ta nos promé coach elite, su yu Joalisha a bin bèk. Anto mi ta sinti manera Joalisha ta nèt e gap. Dus bo ta sinti bo tin elite, Joalisha a bin bèk i ta yegando hopi serka di elite, e ta eager pa siña. Obviamente to tin hopi añas pafó di e mundo di bowling, awor a bin bèk, pero e kier siña. Dus nos ta yuda kon ku nos por i tambe bo tin e huvenilnan ku ta manera mas tantu e parti di desaroyo, ku por ta awor ta kuminsá bai kompetensia, sinti kiko e ta, e preshon, kon bo ta deal kuné. Dus mi ta kere nos tin diferente tipo di hungadónan ku, ya, tur mester sòrg pa pa ta bon prepará, pa asina tiki tiki nos sera e gap ei. Televidente, laga nos oipen dai mout kòrtiku asina ki nos bèk nos tin mas ku Camila Dammers, nos top atleta den bowling. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos asuntu ku Camila Dammers. Camila, nos a pasa 2024, 2025, kiko tin pa 2025 pa bowling? Sí, 2025 eigenlijk riba kalender tin dos evento basta importante mirando ku kada un di nan ta klasifikatorio. Dus na mei nos ta bayendo Repúblika Dominikana pa asina klasifiká pa e weganan Sentroamerikano ku lo ta na Repúblika Dominikana mes. Dus kaminda e weganan ta, nan ta pone e klasifikashon. I na sèptèmber nos tin Suramerikano na Perú pa klasifiká e ora pa e weganan Suramerikano. Dus mi ta kere ta dos kompetensia hopi importante pa prepará pa e siklo, pa bowling ta klasifiká e ora pa e weganan. I asina nos sigui den e preparashon. Aparte di esei tambe despues di Mi no sa, mi ta kere sinku aña, mi ta bay purba hunga dos of tres pro events bek riba e PWBA. E motibo dikon mi no ta ta hung'el e mas tambe ta pa motibonan di trabou. Mart, aprel, yüni ta lunanan hopi drùk na mi trabou ku e weganan eskolar etc. I tòg komo hefe di departamento bo ta sinti e deber di tei. Osea bo ta bisa di tur, yu hende no mag pidi vakansi, anto bo meta bai. Osea e ta un toki fastioso. Dus p'esei e ultimo añanan mi a zòrg pa mi tei i ya, esei ta ta mi sakrifisio eigenlijk. Ku mi karera i e aña aki mirando ku wega eskolar ta na aprel, mi tin mei ku yüni bashí, anto asina mi lo purba hunga un main event riba e tour i tambe un additional event. Dus ei ta eigenlijk E meta pa bai bek riba tur, bolbe midi forsa, pasobra te mesun hendenan ku nos ta kompetí bo ta haña bek einan, e mesun kolombiano, mehikano, venezolano, di Guatemala, dus bo sa anan ta einan preparando i mi ta kere ta importante pa nos yega bek na e nivel ei tambe. Foral ku tur e último desaroyonan i e bon resultadonan, bo sa bo ta bira kurioso despues di 5 aña ban wak unda nos ta midi forsa ku nan. Bo ta kere ku nos por bira mihó den bowling aki na Aruba? Sigur ku si, mi ta kere awor aki nos tin bastante hende kualifiká tambe. Ernesto Avila, ku ta e coach mexicano, e ta bai bin Aruba aprel atrobe, pero eigenlijk e ta enkargá di e programa di coaching panamericano i e tin nivel 1 alto rendimento, 2 i 3. Na e momento aki, ami, mi ruman ku mi tata tin 3, nos tin Alex ku Rita ku tin 2 i segun mi ta Shaina ku tin 1. Dus interesante ta ku tin un hopi, hopi bon coaching program. Den pasado nos tabata hasi esun di USBC ku ta Merka, pero e ta hopi, hopi téknisch, e no ta muchu táktisch, anto mi ta haña e programa aki ta hopi mas táktisch, kon bo ta kambia bala, ki ora bo ta kambia bala, kon bo ta move riba e lane, diferente tipo di zeta, diferente tipo di bala, kon bo ta bora e bala. Anto mi ta kere ku e informashon ei antes nos no tabata tin i mirando ku nos ta bezig ta sigui e kursonan aki, anualmente nos ta buska kalke kurso ku e sistema panamericano ta duna, pa asina nos mehorá tambe i pa, ya, komo hungadó obviamente informashon ei ta bon, tin ora bo no kier tin e informashon tampoko pasobra bo ta haña mas kos pa pensa riba dje, pero mi ta kere sigur nos tin un bon ekipo pa yuda e siguiente generashon di bowlers na Aruba. Wak, Camila, bo ta prepará pa ser profeshonal? Kon? Bo ta prepará pa e bida profeshonal? Sigur ku si. Sigur ku si. Mi ta kere ya. Mi ta kòrda di mi 13 aña preparando pa mi promé Koninkrijk. Train 6 bia pa siman i nos ta 18 aña despues, anto bo ta bisa, ok, porque wak un tiki mas kiko tin den tanki, pero mi ta kere ta yega un parti tambe kaminda bo ke duna bek i make sure ku e siguiente generashon tambe tin e bon konosementu òf tur eksperensia ku abo a akumulá den e añanan. Televidente, mas klaro no kanta un gayo. Camila bin ku un relato awe di mundo di bowling, laga tur hende manera flabbergasted, algo manera bati klabo riba kabes, nan ta bisa na papiamentu. Simplemente e realidat ku nos mundo di bowling ta bibando, un bon realidat as a matter of fact. Nos ta kontento di tende kuminsá traha ku mucha chikitonan pasobra ku mas amplio bo base ta, mihó bo grupo elite ta bira ku tempu. Ku e preparashon debido, ku hendenan ku sa kiko nan ta hasiendo. Dus ku entrenadornan, ku téknikonan kapasitá pa por guia e desaroyo di bowling aki na Aruba. Camila, masha masha danki. Hopi éksito den 2025. Please, no retirá ainda, nos mester di bo.